Там подписчику я зинерсию карпанель ахитича вообще самый иквитрелерцун, короче, самый цун ушок дуй элдат. Дал мулахинца тума эллер дуй. وإذ كروج خيتا خيتين دعوة توليتا إيش запомните إيش مويو دات ويجري إيش بوخش دولهم شو منيني إيش أولشة سون جوخس خير إيش بوخش ديك غير تصدات سينيت خوش بار مع الله ديل ريس خلشون إيش تشي منيني شين خيتا إيش حقولش دات تون ديلا شون لوش كيبر دات شون خز خيتش كيبر هر مومنت دعوة تولي قوي شتوك دال مولا حقيقي وي هنس حديلا لا سيتي أقول как раз حقوقي долгони чур хаяка малардина ой забудила ро я ваху свой да это да эч чва ин ваш дой короче ой мухил диеш то хайшун вежи ой эч чва ин ваш ой полный махарц хил диеш то цунде короче са вахца юж вохца ол нормально что ему что так мовит شتوك شوخ يتسو прям салони ثاني ميلدو همان ثاني اوشي прям четко انسان primo disat disam En tohka monitor يچانه dikne huge 나도 힌즈 나오면 그래도 너야 그래 아 내가 이게 뭐라 하잖아 내가 подписчику Алма Алирису харахчу или чане хилмат соглашона. Инз вообще короче четко гошуп. Подписчик бат, до того борщ подписчик буса да. Цундел цар элдо любой хом да, сайнит хош ба чыкда карса результаты. да не стоп Дик дуешь что? эрду Все да. Да юдер борс.